Grüß eich, servus, habe die Ehre miteinanner. Es is schee, dass ihr heit da seid, die Sei und auch der Ander. Die Ehe verändert einen Menschen schon. Du siehst das jetzt vielleicht nicht von vorn, aber von der Seite schon. Was Krankenkasse alles zahlt, is manchmal schon a Schau. Doch Brillengläser zahlen se jetzt nimmer, egal ob Mann, ob Frau. Dafür zahlen se jetzt Viagra jede Woche ganz bequem. Das heißt, du kannst gscheit schnackseln grad, du siehst halt nicht mit wem. Ja, wir fahren. Gott, irgendwie hab ich einen schlechten Morgen beieinander, ich weiß nicht. Irgendwie, wie wenn's mir innerlich aufschäumen tät, weißt, das is irgendwie. Kennst du das Gefühl, wenn's da auf a nackte Schneck so a Salz aufistreist? Und das geht dann schee langsam. Du bist halt nicht der Schuhbeck, da lauf a nicht so fix. Und zaubern, das kannst du a nicht, also brauchst. Hast du einmal in Urlaub 14 Tage kein Mensch daheim, dann leg zuvor dein Telefon in Thermomixer rein. Und kommt ein Anruf unerhofft, dann geht alles ganz fix. Die Bimas nicht zu Hause seien, hier spricht Thermomix. Der Früchte Eder hat uns eigentlich 9 Euro in der Stunde zugesagt. Dann hat sich herausgestellt, die 9 Euro waren für den ganzen Tag. Für uns alle drei miteinander. Die Kita Banana ist a wirklich guter. Du kannst da alles machen, die geht nicht kaputt. Die Amis hören unser Telefonleitung ab. Der Obama hat gewiss öfter gelacht. Wenn er zuhört, wie d'Angela Merkel Telefonsex mit dem Seehofer macht. Mit diesem Looper kann ich jetzt quasi eine Sequenz einspielen, zum Beispiel jetzt diese Sequenz. Verstehst du das? So funktioniert das. Ihr merkt es, Reggae, Reggae is in the house, ja. Atemlos durch die Nacht, a wenn's Windrad ganz schön kracht. Atemlos, ganz genau, nie mehr einen Super-GAU. Weil jetzt sie da, die Suppe am Löffel, die bleibt nicht lang oben, ja, weil jetzt sie da. Schuld war nur der Bus vom Hofer, was kann ich dafür? Schuld war nur der Bus vom Hofer, bitte glauben Sie es mir. Hol den Hasso raus, der beißt sich durch bis auf die Bohne. Und jetzt seid ihr dran. Und sie sagt, ja, sie sagt Bananamera. Ja, sie sagt Bananamera. Irgendwo im Bayernland gibt man zum Reiern sich die Hand, speit dann gnadenlos auf sein Gewand. Und irgendwann bin ich dann heim, ließ alles liegen und stehn, hab zur Kellnerin gesagt: „Du, ich geh.“ Und als ich dann im Taxi saß, kurz drauf war die Sitt schon nass, oh, Entschuldigung.